Opisz tu swoją taktykę do kamery. Jak wychodzisz? Pressing wysoki? Wysoki pressing. Ale na jaki mecz jedziemy? Polska, Brazylia. No ale na poważnie, teraz bo tata będzie oglądał. Z Warszawą, Legią. Kto wygra? Zabił Śląski. Mogę pokazać Michałowi? Maciek, uśmiech do kamerki. Za karty do grania, czy co to jest? Czy tylko takie... Piłkarskie. Można też w nich grać. Aha. A jak się gra w to? Że tutaj na przykład ktoś powie, że gramy na atak, to wykłada się karty, na przykład ten ma 90, a ten ma 88, czyli że ten wygrywa. Aha. To oni będą lepiej. Musimy to wygrać. Tak, za mną. Czekaj, Bartek. Każdy gra po godzinie. Nie ma czegoś takiego, wszyscy grają. Wszyscy grają od początku. Ja będę 2 godziny brał. Na jednej grupie, uwaga, gra Patryk w bramce, na prawej jest Marcel, na lewej jest Fabian, na prawej, prawym pomocy jest Maciek, lewie Mateusz, z przodu jest Radzi. I uwaga, połowa drużyny, tak jak powiedziałem, idzie z kierownikiem, czyli ta drużyna, gdzie jest Piotrek w bramce. Połowa zostaje u mnie.
zdobyli cenne doświadczenie, zobaczyli jak to właśnie wygląda na takich, można powiedzieć, już klasowych obiektach w Polsce, takim jako jest szkółka Legia. No i tak jak powiedziałem wcześniej, no, doświadczenie jest najważniejsze. Cieszę się, że wszyscy moi chłopcy zagrali dużo, można powiedzieć, godzina gry. Jest to naprawdę w ich wieku, jest to długi czas grania. No i tak jak mówię, no, najważniejsze jest, myślę, granie, doświadczenie. Fajnie sobie pojechali, tak jak wcześniej powiedziałem, i to doceniam naprawdę. Był to pierwszy wyjazd chłopaków na taki większy wyjazd, na taki większy mecz bez rodziców. Sama już taka organizacja, że jadę sam, muszę zadbać sobie o swoją torbę, muszę wiedzieć gdzie siedzieć, nie zapomnieć niczego, także super sprawa, na pewno duża lekcja też, dużo nas ten mecz nauczył. Zobaczyliśmy stadion Legii, szatnię, no a sam mecz wiadomo, że no, drużyna Legii na pewno mamy się od kogo uczyć i widać, że te chłopaki już są tacy wyszukani i na pewno są to dobrzy zawodnicy. Już w tym wieku można śmiało tak to nazwać. Grali godzinę i dając cały czas siebie, wszystko jest naprawdę tak jak powiedziałem, no w takim wieku naprawdę jest to wyczyn, ale widać, że już takie mają takie cechy, jakby to powiedzieć, już takich nawet starszych chłopaków, faktycznie zagryzają zęby, jeden za drugiego walczy i to mi naprawdę, to mi się podoba i bardzo to cenię w takich zawodnikach. Jestem zadowolony, że już takie cechy ewolucjonalne posiadają moi zawodnicy w takim wieku. Można powiedzieć, że mecz się podzielił na 4 tercje, pierwszą tercję i drugą. No zdecydowanie chłopaków, można powiedzieć, że przerosła cała atmosfera tego meczu, że taki balon na pewno było coś to nowego dla nich, ale no nie można im odmówić walki i chęci. Wiadomo, że ci chłopcy to nie jest tak jak nasze starsze roczniki mają klasy sportowe, jednak oni tylko się widują na tych treningach i myślę, że taki wyjazd faktycznie ich integruje, a myślę, że rzecz takie pozwiedzania choćby szatni drużyny seniorów Legii Warszawa, czy wejście na boisko główne, gdzie rozgrywają się mecze Ekstraklasy jest dla nich takie fajnym dla nich wydarzeniem po prostu.